JNKB NEC atovar kaselam kasai-oi ajok MLA Rupsing Teron arideng ingpudet pen aphi ningkan isi angbong tovar kaheno. Kacheleng atovar pen dolong kave ajok rong arat kesung. 2024 aningkan Lok Sabha aphan BJP atum kesik kedang asai kedeng. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Pang ke bortoman la Amar Jivan adavai chendun pen. July ri keng keso kat iri keng keso katimi harjat hai bang ke asap nipon bom. La phasa pipi jun bang ke. Ako lasi ako non kachen thulo. Klardak pen kachiniji aphan 6555265578 along humri iknon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Jowai Nartiang Khanduli pen Baithalangso kacheleng kilometer 59 sose atovar kehutji aphan North Eastern Council pen scheme deng pen sai keklem kasai-oi thektik along MLA Rupsing Teron pen kangpu pidet pen ningkan isi plengple aphrang tovar kevak akele kilitpik ajok ICI pen kangpupon Carmel Standard English School klimsomar atum sai jokje tovar harlong sangti kethok nang. BJP rat chari asong pen parivartan mate kachingthur alam thepi kehum pen rat ador keso vote kehang pen Delhi, Dispur, Diphu chejengron chari longlo. Bonsita kachingthur asai amo kedeng ko-an ma keme kechok lapen kechun asai amo do-an rat kelang pangthekdun bom pen thangnat ta kachingthur ave pusi KSA pen arbok pon. Public Work Department mate PWD asai kedeng nangji alar Public Work Culture si dengponlo. Lapen la-an ta kechun un-e si dolang ajok nonke Student Work Culture anta klemsi NEC atovar lo kacharli klimsomar atum lo kacharli ington prupsi harlong sangti kethok asai klem nangkok. Public Work Department mate PWD asai kam atum pen ko-an ajakong doma lapen kopi pisi keklem ma ilitum non theklongdaklo, ladak lake Hamren Rongsopi, Hamren Rongsopi lake West Karbi Anglong District Headquarter lo, ladak ko-ansi kachingthur ma lapen dak havar arat ko-ansi tovar pen akesung kachetong ma abangke pini ladak amohor ponsi thekpondaklo, ladak ilitum thekponlonglo. Laso atovar lake NEC atumsi tovar semarponlo lapen non PWD atum aphan piponlo. PWD atum ta laso atovar langponpe, NEC atum pen ta langponpe, lapen ilitum ladak langdam pulotangte aningkan aningkan si laso atovar kevak. Pinpur me Independent Church of India mate ICI pen kangpupon isi mesen a-school pharo suri amumar rongso rongbot pen lo kecharli aphan labangso school along nangchotoidunlo. PWD asai hem pen tebok het adim thangnat kelang kave langbung langplet arnivang gari motor kedam kacharsi lun nangver ajoksi klem nangkoklo puta Carmel Standard English School akehoi pen pherangke angno lamthe jai. PWD road. Because the road is not Look forward here. Because this road was not made by the PWD, so we discussed with all the student body council and all, include the church. We discussed to make it so that the student also can go without dirty. So that's What standard are you in? What standard are you in? I mean, I don't understand. What class are you studying in? What class are you studying in? 10, sir. Class 10. Lason thakthaksi tongsekot pen KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi sitame chetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari lapen PWD asai kam atum aphan arbokpon. The concerned authority, the PWD, the PWD, that they, as fast as possible, if they can come and repair this damaged roads, so that it will solve a problem for these many students, as well as the staffs as well, and also for the problems of the locality. And also on every Saturday, there is a Saturday market here. Weekly market. Weekly market here. And That is also a problem for many, many people who came to the market to buy their daily needs. Bike pensi kedamlo tovar puding hake. La Hamren town lo lake. MLA Rupsing Teron arong bong lo non nelitum kedo. Hamren town ICI along dak school osomar kedam kevang. Disturb pik. Pen la way to Shillong lo lake. Kadokave ta chinilo lake way to Shillong. Way to Shillong pulo tangte kopulo lake interstate. Pute lake tovar ke mesen nai, not only tovar la are mate ICI school do ke. Osomar atum kedam kevang tum pik nelitum. Lasi thek ason de la poriborton pu kachipu ra non ruling party atum abangke development pusi chethanbom. Laso development abangke Karbi Anglong ke theklongle. Hamren pen Daniel Hi, Karbi Anglong Live. Lakha 13 Langhin constituency lapen Singhason constituency keparlo Lochin Langso lapen Binhum ahavar along pini arni anta kemesen kacheleng atovar lapen dolong avelang. Langhin hithi pen kahelo kilometer 30 sose Lochin Langso lapen Binhum ahavar along don 200 sose rong arat atum kacheleng atovar kaheno thektik lapen dolong kave ajok hadak kedo arat atum penang an akesung phonanglo. Lasi hadak kedo arat atum pherangke atum athengno nangkapachinidun ateng ke keso ke-un-e ahut tame ahut pen ke ja-e pensi nangkacharchong pensi thoi si kachelang ahem along kachevang nanglo. Kedam kevang aphan anta kesung thektik lasi prapjin pen non kacharibom BJP rat bangri atum prapjin pen mesen scheme dengpon pen tovar nangselam pitha pusi sodak pen choningri. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Hormu hortar anam nangkapabat anparta asontin ahormu hortar aphan tax kapebon pen chenglok jangthu anam kepabat angbong pen non kevangji Lok Sabha kilik along Modi asorkar kopi kosonpo. Non kevangji 2024 aningkan kepadoponji Lok Sabha kilik apharman puthot BJP asorkar chari ajakong kapevangthuji aphan pura rat chari Bharatiya Janata Party atum non penta arsikjit sai kedengpon amo klangponlo. Nihang nirep alongri angkang kadokave long 25 constituency angbong pen long 23 a constituency along Bharatiya Janata Party kehaipon nangji aphan kengkam dengponlo. Laso angbong pen Assam alongri along kelang charidun arpu kepipon abangphu lake Union Minister Sarbananda Sonowal lapen Kiren Rijiju aphanlo pusi Karbi Anglong Live birta ripdunlong. Lasonsi non kevangji 2024 aningkan Lok Sabha kilik kehai akengkam kelongji aphan pura BJP atum pen mathaponbomlo. Nihang nirep alongri arlo long 23 a constituency along kachepahaipon pameji aphan sikdangponbomlo pusi chinidun. Bangso aphuthak bang throk Union Minister aphan special arpu pajirpon-iklo. Laso angbong pen long nerkep Nihang nirep alongri along kelang charidun arpu non pen birta kelongdun ateng ke Sarbananda Sonowal, Kiren Rijiju, Rameshwar Teli lapen Subhash Sarkar pusi chinidun. Bonta BJP asorkar kevang pen keduk kelak sai kachongdat arat aphan ko-an akesung ma lake pini rat aphan than pare jokphlot binong. Jong hele kachingthur BJP asorkar ningje seta non aphurun Modi asorkar vang unji vang un-e lake apor alongsi rat atum pen paklangponpo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Indian National Congress arat chari asong ahin pen Bharat Jodo Yatra asai kedeng kedamtang Phre niphai 14 arni an ni 36 kepleng arni Karnataka State Rampura havar along pen kedam pangchengpon. Congress rat chari asong ahin pen Bharat Jodo Yatra asai kedeng kedamtang Chiti niphai 7 arni pen pangchengponsi kedamtang Phre niphai 14 an abangke ni 36 nangplengtanglo. Bangso ni 36 kepleng arni Karnataka State Rampura havar along pensi nangpangchenglo. Bangso asai kedengpon ahut Congress asongjapo Rahul Gandhi along Congress asongjapo atum pen danglok Congress asong aphan aning kachethe arat atum chetodunsi akeng pen kedam along chetodun. Bangso ahut Congress asong ahin pen amethang a-Twitter along kapangdakpon ateng ke Bharat Jodo Yatra asai kedeng ahut netum detpi alama mate national flag along pensi jakong kelongponlo. Laso ajoksi arnivang nelitum keng pen kedam along setame akejoi kesi longponlo pusi pachetakpon. Congress asongjapo Rahul Gandhi pen Twitter along kapachetakpon ateng ke Bharat Jodo Yatra asai kedeng aputhak India Prime Minister Narendra Modi aphan arjubompo lapen lamvoi pidunbom ta dolo PM ahin pen. Detpi adang along hormu anam kapaso kachenek kaholo lapen ove kimi aphan thangnat kachongdat athai kavedet aputhaksi Kanyakumari pen Kashmir an kedam nanglo. Bangso Bharat Jodo Yatra abangke bonta non amat Karnataka ansi dobomlang. Song ahin pen kapachinipon ateng ke non Karnataka state pen puthot Andhra Pradesh state an lutpon thupo. Bangso ahut Anantapur ahavar Obalapuram pu adim along an song asongjapo atum pen Rahul Gandhi chetong kangsi malomso aphan sangponpo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.